Egiso Abibu Aditu lo abu aswam opolokina aicor auriak lu anyunyurasi, ŋesi abala emina anyunyura kede amumu aijaikin ituŋa idupokinos oupa. Akirot ŋin ikoni nen oni aiboikin, aiboikin. Tioni alus, alus akirot na ibala oni ebe demonstration aikonai, mam ejokuna, eboikinos kwap, ajenut oni atiokisio nu wok, aŋasi ŋaren, arai eŋarenon erono ejulata. Apolon eicoloŋ PTA osomero alo Wera Primary, Christopher Odeke, ŋes abala mam auriak itijenikitos ŋesi aŋurian kec ido mam ejok kes aidia. Auriak lu apotu odumut econcern. Apipilosio kec nu ekotosi kesi, itemoi nosomero alo. Ŋesi na, ŋesi na, ŋesi na. So, elipit eoŋ, ajokis it is a peaceful demonstration. Mam yen edoditai. Konye iwadikautu aŋurian ŋin. Itwamitos egurilo. Arai mam isajen, nejaas auriak. Ti kes epontos nejaas kwape stakeholders, toso nesiliman kes nejaasi. Akasila na aberu obwoikit aitela Osekai, Ana Akui, ti abalas ebe ekoto aimony auriak kalu kopupokinai. Inspector of Schools lo Amuria, opupok aimonyo na inyo na ituŋa, naarai itei jo, ne ducu etakanuni apur, ekoto ejai ekimai kwap. Kosodi lo etem do obu ber opupokis akiro nu ituŋa luani. Imertos ice auriak da lu anyunyuras. Ipu atiokisio ne ejaatar head teacher lo noi, apuko eproject lo ipegei, lo aituk ikolokolon, ejaas osomero, aitubuni idwe erai namunar adepar, anu aŋun nes itogogoŋitor onyo ejakait lo osomero alo. Anyou napakolo, alomunatar ikar ikany adekos headmaster, iboyo wer. Emam ibore cut, performance erai division 1. Mokoro lemara asoma asom cut, mam erai headmaster kerke. Erai ŋun ejaas episan lipegei. Di kopana ojeŋ ebela tiŋ alema ino. De mam ŋa ebela ne. Apolon esomero Silver Emokor ikokoresi lo ilopatai, anyoun ŋesi abu kocam ebe ipisit ŋesi tiaŋ ibore ecamunit ŋesi ebe mam cut na erai adiakaret. Kotokina mam akoto ituŋa aitapas eoŋ, amunamun eka akiro, do arai eoŋ etuŋanan lo ejeni akwap be etwele eco, lo ejai eyaŋat apol aboisit. Erai tena abeit ka asiomit eoŋ etabo edokio lo ebala bo, akwakat ibaŋiok adepar ituŋa lu esiomitos. Ete kona ŋakiro nere etabo erai nu abeit. So akoto eoŋ aanyun ebe, esomai ekaru lo, keda anyoun. Arai ekoto ofisi arai mam, mam akoto ajaut tena. Konye apolon etem Wera, Abudulai Esanyu Olego, ŋes abala. Ŋes alosit aikosi, kapakana da ajeŋ alosit otem ofisi, akoto ŋa aini kone lo iriamun kere chairman LC3, kape chairman security otem, akite kona sa aini kone lo elosi for security meeting. Ano liŋa, emata, kapakana eje, epolo otem alo Wera, anu uriaka, alosinikinis, imwalimun osomero, omitos bala ajeni isomero imwalimun epotosi. Do ŋun da atepak netemokin, arai bon ebe epote kesi ofis kala etem, ageari kwaŋ eworoni headmaster, amor kede kesi. Tete kejakiro nitemonos, konye mere ebe demonstrations, demonstrations, inyakete apolokau. Kana TV East, Tolbert Edaiti, Amuria District.